Dogo are slogan ni de. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Ang yang camera khai nang risidi. Bubagra long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tiprasa ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Tiprasa ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Hambai. Khai. Chini norokno jotono no hambai. Tini chwng chini 11 Maharanipur ADC constituency o chini Honorable Chairman Sir TTADC ni bo observer chini oro 11 Maharanipur ni bo phaiwi joto BC ni leader warriors rok bai kok samani yagulo chini borom gwnang takhuk okra bo age sebok khai tongnai bo haba yakarwi phaimani yagulo tabukle ha tei dophani bagwi Tiprasano phiyoknai hinwi tini borom gwnang Kumaria Debbarma chwng bai no tongnai elakani joto lukurokno Tipra Motha bai tonnani bagwi gwdalwi samung tangrinani bagwi bo nogo nogo thangwi chwngno chubasinai hinwi Bubagrani bana rom phaiwi chini chairman sir ni yaktwi chini yaktwi Bubagrani mothao thansao phainai hinwi bo tini phaimani bagwi bono chwng kha bai khu bai lamsogwi nahar laikha. Boni bagwi Tiprasa ayuk lokthun! Bubagra ki! Tipra Motha ki! Nwng kisa sanda kaka? Tini je ano oro je naharwi, je mo sarik jiboni wngko naharwi ano je ang wngkomani ang jotono no hambai rikha. Chini EM Komol sir no bo hambai rwo, chini chairman sir biko Da Jagadish no bo hambai rwo. Kintu chini asol malik, chwng aswk bosor siniya, chwng onek bukikha, chwng joto bai thwngjakha, kintu tabuk phano chini baksa siniya tongkho ha malik sabo. Chwng baksa sinai chwng sino phaibikha, ha malik kwrwi hinkhe chwng borok tongnai ba. Omo ha malik no siniya bagwi chwng aswk bosorni buki tongo. Abono teibo chwng bui bai satokjago. Tabuk ha malik phaikha chwng sina nangnai. Bono joto kisu khainai bini je odino chwng abo ma cholinai abo maniwi. Abono aswk narwgwi nokno tini oroni je sobani swmai tangwi jate norok teibo kaham khe thana no naithok a kokno ang narwgwi nong thani jotono hamari yapharwi oro ani kok paikha. Khulumkha. Maharaja ayuk lokthuk, Tipra Motha ayuk lokthuk.